Tá tú a géisioach leis na Gaeilge ar Raidió Rí-Rá. Alja is stocha déisteach de tá si bh éisteach le Podchraoladh na Gaeilge ar Raidió Rí-Rá is mis Sinéad agus tá an tá ar inniu tuis go bhfuil beirt mrá áile lom tá Clíodhna agus Rachel agus a chalíní chunastáisih Clíodhna chunastáú an takean. Yeah, tá gomáis tá aimimseo actually go deasí an seo dhéirí so bhí mé an bhfuir ar fá gáhiúló denú fián ar bháis sin an saoil le bhile cuaig ach tá aimimseo ri go deasí an seo an tatan seo so. Agus tá tú nach le trá freisin nach bhfuil. Tá agus tá loch ar an máach eile so tá mé literí idir an trá agus loch all an freisin so ar maidin bhí mé ag an trá agus an sin am tróna chuid ar hiúlód chuig an loch freisin so just isce thtípla ar na lig so ní go hálan. Go bra agus Rachel chunastáú hain. Yeah, Tom go bra freisin Tom just sásta a bheith arás ar scóil agus freisin tá an aimseir ar aus in Raidió inniu buic is mór le dia agus inis tá cead goin tastal in ar chundé so bhí an deis gom dogadtí an trá freisin cos tá an trá like 7 kilometer ómateach so ní raibh mé ná dul ar fá víasa ní lei gom an láhéar nach raibh mé an trá a ce bhí sé jazz bhí mé an trá ag an deir seachna agus bun mé an tarbh so Go hás bhí mé se é don léirí den céadú I rinne seachtainna chuig mé an faoi go Tá mé có gafala donir sin gneachí mé an faoi go rinne seachna bhí sé có deas agus bhí atmosfér go hálan an tus raibh greennig tanmh bhí mé an agus nuir sin bhí chalíní dul hart ar rollerblades Tá rollerblades le có in fashion ceannig mé rollerblades oh my god Oh yeah, no Tom get ga go maiid lo tá sé Jackar agus nuair bí me caithh má Apple Watch tá sé ag grádom go bhfuil mé nílis go an Gaeilge ag burnáil níos mó calories nuair atá mar in na rollerblades ná nuair tám ag ré so tá sé go maiid an aclaíocht freisin. Caihí mé se rála freisin. Bhí chalín amháin an agus is léir go míonn si ag déanamh scatáil air, mar bhí si ag déanamh na lúsca an sin an fogad ceart ag na tuails ar fád ach bhí si docrat agus bhí si déanamh na léimtí ar fád agus bhí gach duine ag stoppa agus ag stána orthaí ní meach aisteach ach an meach le bheith wow le tá tú docratúá agus bhí sé cocoil so bin mé an méid sin tanmh as an tuair sin go an léirí ach an cice setá agam díúsa le landmid right ná an bhfuil scéal dearfach leis go bhar na seachtainna nó pí beag nuach dearfach leis go bhar na seachtainna bhil se bh gurí roiint le pí beag dearfagus a roiint len ar néistóí. Tá sé dearfach agus níl sé dearfach ag gnám céine, ba bhí mé ar newstalk Jilliún an tatan seo Pat Kenny bud ní raibh Pat Kenny ar duine gan Labhraíonn bhí mar leir faoi scéimniútá seolta agan in san obair agus bhí si go má a bheith ar an radio ach chur sé golóir ceisna deacra arm agus mar is óil de roiint the station radio timp na tír nach míon roháil don Gaeilge. But bhí mé ar níos tak so agus bhí man éon le an mír cheolalaí marrán mar níl Gaeilge acu so deagná ní chlisan siad mé ar an radio le ní higann siad ceirtá arágam ach anhair seo bhí sin hain a hiiscin so. Tá sin gálan agus Rachel ceirt fiúta. Is sto go bhfuil an tain písa deithneochtta tá go ná go bhfuil métaréis builsus le má cara mar tá cealaigh builsus le duine amháin ó teach amháin nóir tá just las mu. So thunig mé cean mo cara tá sin na coní faoin tú i bhád ó droichedatha so níach mé an cara seo gotí ó mí na nula ceapan. So bhí sé jazz í eáil agus si a bhí mar caiint agus bhí jazz sin an tainú atágamsa. Cuir fiúta Sinéad a bhfuil aon deadneocht a gos. Tá actually rinne mé gá rud rinne seachna a chur cinál dogus arm. Cheannig mé gá ticéid do ceolcurm dun céadúir le fada. Dun céadúir ó dhearhing le gábhilas nídaigh honestly. Tá sé sin crackáta. Cheannig mé ticéid do ceolcurm do ceoltar de banam Joseph agus is as Glasgow é san Alban ag Sajana. Agus an sin cheannig mé gá ticéid le haid ceolcurm Jebid an Levy is ceoltar docreta í ó lorna cara cumáile aclia. Agus bai si ag déanamh ceolcurm san Academy i mí na saona. So, mé trasna go maiid sé ag tuairliú agus don céadúir tá mé ag ceappa agus an tuairm go maiid sé ag tuairliú. Well, ag léirt mé leir dearfachas tá gurí leanrá leis an trend dearfachas a scapagus roiint go háirithe madidir le nuachainteoirí agus sin an téma a bhaimid a cainteoirí inniu. So, de réir Alta bhí cursus ag tuairt.gaí is an nuachainteor agus duine neartógus sa Gaeltacht le Gaeilge ach go Labhraíonn an teanga go rialta dar leis an dochtúir John Walsh Oscail na Héireann Gaillimh agus is nuachainteoirí muid na ar fád agus ó na chalíní i lig is nuachainteor
iad seachtar gwyn, naga? Yeah. Yeah. Seachtar gwyn. So tá sé sin ionach. So ar an aigreán inniu baimid ag leabhart faoi or neasteir dro na Gaeilge agus conas mar bhfuilhíonmid faoi a bheith in or nuachainteoirí agus an neonatá ag daoine i leith na nuachainteoirí, so bhaid sé anspéisiúil samig snú go mór leis an pléilibh. So ar dúspóire a beidir clíine ar rath Cainteoirí mar an aistearbhí agus i dro na Gaeilge ar dúspóire. Yeah, go cínte. Is tócha obviously tuis go nuachainteoir mé níor tóga le Gaeilge mé agus níor asam ar Gaeilscoil agus sin ceint na difriachtaí nó beidir rud nach néontóin faoin gur sios ar nuachainteoir mar i móthúram ar aon os mas gur asal tú ar Gaeilscoil tá buntáiste agad thar daoine ná asal ar Gaeilscoil tuigim nar ghfuil daine agus go bhreaslíonn siad ar Gaeilscoil agus nach bhfuil Gaeilge á leir ach sáil nó mar sin ach is tócha gur thosaigh mise ar kind of blank slate omláin nach raibh Gaeilge a ggéinean am chláán agus níor rasam mé ar scoil an Gaeilge ach bhí sim a gcónaí agam sa Gaeilge ó bhí mé céad faoin ar scoil rilí agus dúirt múntóir Gaeilge agus bhí múntóir Gaeilge bhí an táid ar lom raibh múntóirí maithe gom tríd an cuas scoileachta le ní raibh aon múntóir chur agla arm raibh an Gaeilge nó mar sin agus is cumlamsa agus bhí an cruniú idir an múntóir agus an tiismhair agus bhí si rá ó le mháin bhí ra ó má haon clíine chun na Gaeltachta bééis lífa agus níor híal mé ag an am greibh mé like commas sa Gaeilge just is rud bhí is ábhar eile bhí aon ach chatilm agus an sin dras mé ar chlátí saoire an sin taréis na héidir bliana agus taréis na cúga bliana agus an sin ar tháinig mar astan scóil sa cúga blin bhí múntóir nua a gin agus múntóir onadíochta a bhí antí agus bhí si Raidió like an fág bhfuilm ag opair ar ná le Gaeilge ná mar ar an múntóir seo agus bhí Raidió tháinig sí isteach ar an Gaeilge agus léir si faoi hábhacht na teanga agus is an mór fictor ag spin rud nar léir si faoin tábhachthain leis an teanga agus le chucin na teanga agus na fiachta se le agus léir si faoi chuna na Gaeilge agus is tócha gur bin an rud a duscail mothúla don teanga leis muid an seommaranga agus sílam nach bhfuil golóir múntóirí á dhéanamh sin agus like tá roiint acu a dhéanana sin agus sínta an rud ach ní dóilm go bhfuil golóir múntóirí é na higané sin idir hain agus an sin atá sásta é sin a chur tras na hiig na daltaí. So obviously an sin just bhí mé an gaf leis an Gaeilge ón lá sin ar ag raibh me géirí go méid si mar gairm agam agus raibh mé i géirí socha obair mar chud Gaeilge go méid si comá agus ar féidir agus an sin bhairt mé do go hoscoil anúd obviously agus rinne sta ar an Gaeilge an sin agus páirteach sa chuúlacht agus cas mé armh se agus is dócha ón ó bhí mé 16 díis go dtí beidir fithe bin kind of na blinte is tábhatí domsa i géirí an Gaeilge a eilm agus i géirí bheith opair dro chucan cí na Gaeilge agus like Tá sí ag seo kind of hardir gábhí le a 3 day nuair bhí mé sa cúga blin ar scoil agus tháinig na fhí an legan amach agus bhí siad a chat amach rih sin ach wake me up bhítí bin rud like ar nu a domsa bhí sé sppraigil agus tem like nó go mé daoine is mála daoine bheith ag spóca beidir as chlás legan agus go mar sin but bhí siad ag déanamh like just rudí dochreide agus rud có siimplí freisin bhí ag astrú éireán inachta burla go Gaeilge agus bhí daoine ar choís lomsa ó chuúlairí cosúil le mothúlar leis an teanga bin kind of na rudí is mó a chuúbhaimmarmsa agus cai mé tuiscoil snéan seo cai mé an Gaeilge a bú a lua freisin mar an múntóir Gaeilge bhí agam mar scoil haspáin si memes trí Gaeilge dún don céadúir agus an rud céine rud có siimplí a bhí agan na méile ach just like hála sé gréibh seo an Gaeilge agus go raibh si groundver freisin so hasig me sé croí mar chuid memes hain agus áráint an sin ar Twitter agus bud bhí beagnach le ceirhí landúirgam ar Twitter ag an nám agus sin is tócha má aistear ón céad bhín ar scoil beidir gotí an ónscoil agus ná sin ar an ónscoil casna ar an cúlacht agus choigh sé sin níos mó spéise anm Gaeilge agus is dócha grimin é obair dro bheith ag obair
inar an le Gaeilge rud atá kind of dhéanamh agamanis so yeah sin máiste leis an Gaeilge agus chuig an buinte seo. Tá sé go spéisiúil gur luigh tú gur rá múntóir kind of onidíochtta agat do rá tuncar olmhór aici ar tuair mar múntóirí ceapá ag dulasteach seo mar ranga mar múntóir onidíochtta nach méid mór an tuncar agat ar na pátítá os de chóir. Well bhí so múntóir onidíochtta a bhí intí ach bhí si clúdach siar máthgus so bhí si agan don blion agus sin don sé blion ach ag ná ar tháinig si isteach le ní raibh aithne ar bit agan ar hí bhí si tuis go raibh me si géirí obair dro Gaeilge ar caiidán a bheith a gom bhí si sásta kind of dúláán a thuirtó me an am céine bhí si sásta kind of mé a cheartú agus gachar me sin agus is sto nach brúcha armsa ach is sto til sppraige a thuirtom so fios chur ar me chuid Gaeilge so. Tá sé ionta mula a chlostáil de bhúntóirí mar tá is gon gohfuil droch rapig na bhúntóirí agus Rachel ceir fús an ra múntóir dochreite agata nó cad é an rud a sppraag ditdul i dro na Gaeilge agus feabhlam na Gaeilge. Yeah, so dearach mar an ggéine nachína obviously is nuachainteor mé agus níor thóga le Gaeilge mé agus níor rasta mé ar scóil an Gaeilge agus níl ach cúpla focail ag motistí agus nuair a déirm cúpla focail like tá cúpla focail ag mo iad like just dearann tú like gur mai gut agus bíonn sé ag mága an tá mar fád like cup an té agus rudí mar sin. Agus tá de haar a gom tá sin ní sin an mé agus nu a bhí mé ag fás a nuas like bhí sé i gcóí ará like agur chur amú ama é an Gaeilge agus like nach raibh sé úsáideach agus bhí sé le dránach like ba fuail leis an Gaeilge agus é ar scóil. So dumsa just bhí sé mar ábhar scoile eile agus badalta dígursach bé so sin an fág raibh mé ag géirí like grád maiid a buntamach agus a gcóí bhí funar a bheith a bhúntóir freisin so just bhí mé ag géirí grád maiid a buntamach agus sin an méid. Ach buchas le dia bhí múntóir dansco a gom nar bhí mé sa bhanscoil le caihí mé mó buchas a gail cos bhí si dochreata agus chuir si brú ar scrúdú dhéanamh chun scalareachta bhaintach chun dul chuig an Gaeltacht. So rinne mé an scrúdú agus bhain mé an scalareachtamach so fuair mé an deis chun dul chuig choláiste bríide ranna firsta go thomlan ar an asce nar a bhí mé sa dar bhlín. Agus sin an céad a chonig mé an Gaeilge las muid den scóil agus le muid den chomhairle agus síl mé bhí si níos mó ná ábhar scoile agus ba teanga í agus bhí daine an ag labhairt í go léithúil agus freisin bhí an deise gom le cairde a dhéanamh trí bhean na Gaeilge agus chonig mé cos bhí mé ógnar bhí mé sa Gaeltacht agus bhí mé fannach sa teach le cholíní ó Belfirsta agus bhí siad ag déanamh an A-level so bhí siad a bhád níos sin a námuidna agus bhí siad cócúil agus bhí like, an smuide is cool acu agus bhí an fashion dochreata agus bhí mar goléir like mu cardta ó drethe bhí mar goléir just ag éisteach leis na cholíní ag leabhart faoin smuide ag leabhart faoin fashion ag leabhart faoin like cursí rátha trí bhean na Gaeilge. Oh my god, it's in like na príomh Gaeilgeals? Yeah. Agus just is cuibanlam just ag smaoinmh, oh my god, tá Gaeilge cool? Yeah. Tá si cool? Ní raibh sin arolalas gom ceap mé just gur ábhar scoile í. So yeah, thuí mé ras chuig an Gaeltacht nar bhí mé cúgu bhblin for mé las scalareacht an bblin seo so bhí antá dearg chuhí mé rá. Agus yeah, so an céad rud ná bhí mé géirí bheith bhúntóir. Agus bhí mé géirí gradma a bhaintach cos bhí ar an like C3 all san airteist ceapam. Agus an sin thuí mé chuig óscoil bháinú chuna bheith am bhúntóir agus bhfuil mé le Aoife agus Sinéad agus glach mé part i gachrod a bhí arsúil ag an cúlacht agus bhfuil mé leis na Gaeilgeals. Agus le bhí ar an staidirí a bhar an Gaeilge mar chuid den cursa. Ach ní raibh sé mar páirt mór den cursa i mthorm like níarna mar an méid. So like taréis chláiste a críicniu is docha ghfuil mé taréis an méid sin Gaeilge a cailínt ach tá ag déanamh iarracht freagracht féin a ghlacha agus like leanaráig leis an aistear foghlama. So tá fós ag foghlaim tá just taréis cursa Gael cultúr a dhéanamh agus tá ag éisteach leis ar Podchraoladh féin na eagrán nachfuil mé ar nó géisteach leis na gails eile agus ag Cainteoirí agus sin ag tuairt an deistum an Gaeilge a labhairt níos mó. So tá fós ag foghlaim agus bhí sé a gcóí mar spruc a gom like nuair bhí mé sa Gaeltacht nuair bhí mé cúgu bhín rinne mar bail trail chun like ar testas a bhaintach like ar testas
don lífacht ceapam agus fuair mé an airtastas don lífacht agus tá sé ar CV agus a gcóí bí mará go bhfuil mé lífa sa Gaeilge but níl mé agus tá sé mar spoke gom but I know like níl sé realistic but tá sé mar spoke gom ach tám sásta go bhfuil mé fós ag felam ach an is sé like tá like dahrig an dearc atá gom like níl an lífacht an spruch is mó tám just ag géirí sprí agus ag leir an Gaeilge gach lá agus í úsáid go léú. Agus you like na sanolíthe teanga ar fád déironn siad nach fíorróid é an lífacht Aistear tá gceist na felamtanga ag gcónaí bín thu sealhíos seala gceist agus cúpla seach agus ní bhaid spéisi go in éonrid a elam agus stadaíon a bheith ruidir be ach an sin cúpla seachna agus daon tú ancuid ach an rud is táhachtí ná nach stopan tú agus ceapan a haon gohfuil nuachainteoirí anhá a dhéanamh sin chuineh ghlacha sealah ar an felamtá a dhéanamh acu ar an teanga agus is ionach an rudééis sin ach tá rudháin an spéisiúlút ag an mrte cuibh agus é sin ná gur ahraigh an meon a bhí agad a leithna Gaeilge tréis rastal ar an Mhailteacht agus an meon sin go bhfuil an Gaeilge mar teanga bríomhar beover i meascan phobal tá sé sin cótábhaach agus thna an rudíir céine lumsa le chuig mé go choláiste lurgan hype an an choláiste Sarah is fearr i mthorm se ach iná rira cé go mín daoine spa asú sílam gur cean rodí a bhí an tú mar rinne siad rud có siimplí le ceola chur ó bhéir le go Gaeilge agus bhí is acu go méid spéisiigh dégóir stíoga i chusaí ceol mar le tá spéisiigh gach dégóir scachtain óg a gursaí ceol agus hiig siad sin agus mar sin dahraigh siad é go Gaeilge fiú an conceap sin aonrod a bhfuil spéisiigh daine an i méile ahraigh go Gaeilge é agus is féidir leat mion daine ahrú cóscopií le sin tá sé cóisiimplí sin agus ba iad sin na céad daine agus an céad drám a rinne sin agus bhí sé dochrate is cibal am a bheith ar an trá ag chuna riptide le foiimhhaint as Gaeilge agus dus bhí an méid sin crack agus sprí am exterrma gcóí ag ba iad sin an trí seachtainna is fearr bhí agam im a héal riamh so bhí an aistear kind of is docha céine agan ar fad ní raibh múntóirí dochrate agam sa ar scóil caiithí mérá seachas cean amháin a bhí agam nar bhí mé i rang sé ach seachas sin ní raibh múntóirí den scóil agam agus níl mé dúrach árá sin tu gomín daoine árá sin le an tamar fad níl mé gra greibh siad uásach níl mé gra gohfuil an lucht orthú nach bhfuil mé go ag an Gaeilge nó nach bhfuil líh nó version just ní raibh siad ionachá ach ag bugarráinis gotí an céad ceist eile agus tá an ceistil písbíog dain so sílam ghil si bré. Ábharlam chunas mar a bhhíonn sib faoi a bheith i nuachainteoir mar orintanta sílam ghil sé ina cnáb Spáine. Do ghoine Clíodhna nó tú gur leirt písbíog mar leir sin. Cínte, ceistharbh Jackaréis seo mar i gcónaí aithríonn mention ar obviously céir is nuachainteoirín agus an sin is tóga le na ranóga agsúla bhíon saon module daoine bhfuil Gaeilge acu like dumsa okay bíon like aber na béirlóiríonn right sa phobal so bíon na béirlóiríonn níl Gaeilge acu níl simdáid acu Gaeilge elam níl fanarthú éisteach leis an airgóint module Curcan cí na teanga agus gar sin agus sin tá na féile móríon agus tá daine ann nach raibh an deis acu beidir Gaeilge eile a gceart ar scóil nó tá fila ar an teanga agus géirí kind of rudí agsúla aáil amach agus sin tá like na nuachainteoiríon beidir chu like gá level nuachainteoiríon tá nuachainteoirí beidir atá i clí le I know goil an airgóint seo ein faoi chanan si ach a clíon aber don't like cosú lomsa like ní like zas chun de lúdum so ní ag sin náidir domsa leirt mlas dúnaál nó leirt am mlas chunamar nó mar agus sin tá na nuachainteoirí ein a bhfuil ansacht fáite acu ar an teanga beidir goil siad ina nólamh nó na léitóirí nó atá géirí taidí agus stuff mar sin agus sin tá na chainteoirí dúcha sin agus tá siad tá siad an brabalta an Gaeilge leirt agus a hiiscint. Is dócha domsa tuis go bhfuil mástrucht gente agam agus tá gobar in airnáil le Gaeilge inis. Orintanta bíon an éireach faoin caiid an Gaeilge tá agam agus mohí mórnta ghfuil okay is gá bhín gábhlín ó hinna inis ó chréicn mé an mástruach a chréicn mé mástruach ag deir gábhfuil san níideig so beidir blin go le ó hinna inis ach agus cé gohfuil post agam trí Gaeilge tá an aigreacht ag fáimir trí bhirle an chuid is mó so ní bhíon an clachta chéine agam bheith ag leir an Gaeilge gach lá is ar bhlam okay bhíon crunethe agam kind of réit na seachtainna ach den chuid is mó den am tá méid fáimú i merle agus tá sin taréis anna tionkar aanamh ar mo bhaineann sa teanga agus
Yeah, nílas gom níl mór an bhainte agam an but just like tá Harbh Jackar agus bhín daine ag leir faoin bhúmne agus faoin bhéireacht agus gachar mar sin go sin cotábh agus tá sin tábh a freisin ach ní hé sin is tu go dear an dain like tem nachhfuil mo chuid bhéireacht a ferfagus gohfuil rudí a dhéarm sa im lás chundilún ar ceartm hir ará im lás chundilún ó rud mar sin so tá sé Jackar sílam agus an sin orintanta is com sa tulam tá mé bra sásta le mo chainteoin leis gaiid an Gaeilge tá agam leis an rud atá dhéanamh agam freisin sin an rud ná gomrathan daoine áirithe ar nuachainteoirí eil is goil siad beidir ag gcuid an Gaeilge wethú nó ag gcuid kind of na geart agus na nachconí agus gachar mar sin wethú. Sílam nach digan anna chuid daoine cé go Jackar tá sin Gaeilge eilim agus go bhfuilir sa anna chuid ama a chahabh aber má bhaineann sí le chuirsaí féireachta caiithigh tú na mílte óra a chahabh ag cleachta an éireacht nó gohair mátá tú a géirí go méid ceanna na canintí agus na canintí ifigúla aber mar bhas an cantar sin dit agus tá sin an Jackar do winter line freisin beidir agus muidir a charnach do gcuoine atóga a Google line. Nus gom agur sin do ceist ar churbe but mi just géirí ma chuid tuirmí le a chumach an sin ní dóilm go bhfuil aon kind of argón structúthe genta agamach. Agus is Jackar é mar tá tú cléile féinúla tá tú cléile golóir stuff. Gohorathe mar nuachainteor braham orintanta bín cólinn don idir an taobh deitá na Gaeil agus an taobh domatá ina aclaíoch le sin chun ar bhhiam agus ní liscom céin fá. So tá mé idir ga chuirla i gcónaí orintanta mohíam anródúil gur nuachainteor mé tuis go golíonn sé gur gá mé an méid sin ambeid déanamh staidir ar rud a cinint agus a chur ibristeach a rud a cinint le sprach agus aim a bhaintach le bheith líofa bin an sprach a bhí agam níl sé mar spracham níos mó tuis nach fi rud é an líofacht agus tá sin ar lascunis buchas mór le dua agus an sin orintanta ar cloisiim daoine mar dúirt tú kind of ag rá go bhfuil nuachainteoirí le a gcuide nó rud a cinint ó chultúir in Gaeil agus nach Gaeil ceart mé tuis nach bhfuil canút agam tuis nach bhfuil blas agam chuintse sin lághis nach ar go minic agus mohíí amórta ó beidir nar ceartm a bheith caiintas aga beidir go bhfuil mé ag scriste antanga tuis nach bhfuil severstanga agam beidir go bhfuil mé ag déanamh dochar ar an Gaeilge agus still mé gurí sin tá mé gurí an rud is faríonmh antanga agus ceapan gohfuil meonán go bhfuil na nuachainteoirí ag déanamh iireachta is sin dhéanamh like tá si ag déanamh a focail hain agus a cruthú a focail hain ag measca béarlagus an Gaeilge lena céilegus níl sin ceart agus like ein tíam go puinte tá táhaach severstanga a chuinál ar nóí ach is giblam bhí mé géiste le sílam gur caiisiín ó caiisiín na cíomhar ríí ar mother folklore stúirtí gur cuatha má é mas ar ag bhfuil daoine ag spríig ag ahrú focail hart agus a bheith ag sprí le teanga clíonn sin gur teanga beoí. Mas ar é nach raibh daoine ag déanamh éonar leis an teanga bheith sí mar. So is cuatha má ag go bhfuil glú nua ag teachtanis agus go bhfuil siad ag tá siad ag measca béir agus Gaeilge lena chéile níl sé sin iontaá ach tar éis tamil agus nuair tá siad níos fuide siar ar an aistear Gaeilge an móí siad níos mó Gaeilge agus bain severstanga níos loidir acu ach ag puintí agsú le caithí tú an dátanga a bhasca nuair táú ag puinte aigen san aistear sin agus lei sin cear golóir so tá sé Jackar bí méidir gá cuairla go minic an mín broderm nó an mín lághmisnacharm tá sé Jackar chunas mar bhfuil híonn tú réit mar nuachainteoir. Well is so go mé dúir go mar an ggéine náisib se ag an túús ní raibh mé rosásta leis anáis lipéid nuachainteoir a chur orm mar bmhuaigh mé taréis tríim se a cáhabh sa Gaeltacht agus taréis grad mai a bhaint amach san ar testament mthuigh mé go raibh mé lífa agus tá is gom go raibh mé go thomla mí ceart ach nuair bhí daoine agrádom gur nuachainteoir mé bhí mé chuine le hangán tá taréis an méid sin ama a cáhabh ag foghlama antanga agus nó ag chur iireachtasteach ach nuair is muoíonn tú ar well ceapam féin ar an nós is terma go omláin dearfach é nuachainteoir. Tá cílíonn tú go bhfuil tú passionanta faoin teanga agus go bhfuil tú tar éis do freigracht féin a ghlacha ar de aistear teanga agus tá sé fíor tá daoine agrá go bhfuil nuachainteoirí a gcuid an teanga agus freisin tá spás an don Cainteoirí Dóchais agus tá siad an táhachtach don tecinn na Gaeilge agus níl aon duine agrá
nachhfuil sin an like tá spás an do sin agus tá sé fearhabhachtach. Ach ag an am céine is linne goléir í an Gaeilge, like is í an Gaeilge mothúchán agus tá an ceart dom í a labhairt. Agus like sin an rud is tábhachtach domsa as tábhachtí domsa like is í an Gaeilge mothúchán agus cé nach bhfuil mé lífa agus cé nach bhfuil conúnt agam ba ceart dom í a labhairt. Agus freisin arnta ceapan go bhfuil sé deas nóir like is nuachainteor muid agus níl conúnt a gcuid. Is tócha go bhfuil like focail nó frásí a gcuid ón conúntí difriúla just mar an aistear foghlama agus an bacáh sa Gaeltach na beidir like an múntóir bhí a gcuid. Ach ag an am céine ceapan féin go bhfuil sé deas daoine gan conúnt arnta a clistal an radio agus an telefís. Just don páistí agus don dégurí atá ina choní a Google Lion. Agus níl spéis acu sa Gaeilge, mar ní ecinn siad like iad san féin sa teanga. Like tá siad ará ó níl an Gaeilge domsa, ní lumsa an Gaeilge. So ní ceart go méid mé á labhairt. So arnta ceapan go bhfuil sé deas Gaeilge agus bearla a measca le chéile. Agus a bheith ag labhairt an Gaeilge gan conúnt ar gan lífacht. Onas go mai daoine in an foghlama agus nuachainteoirí eáil támuid an seo agus like tá an cuid den daoine like atá na coní an like tá an cuid acu ina coní máileach lia. Like an cuid is mód na daoine tá siad ina coní máileach lia. So like an cuid den taucí na Gaeilge like tá sé buintach le daoine as máileach lia. So like tá sé tábhachtach na dégurí agus na páistí a sppraga. Is cuilam nuair a chonig mé agus nuair thula mé Bláthna Tracy a caint don Cainteoir in Gaeilge. I was like, oh my god, is that máileach lia dí? Tá mé casú leihí. Is cuilam bhí si ar chlór tú cethir like tam fada ó hinder bannam ó tola go tola agus bhí si kind of a couch ar fála in aigen. Agus ceap méid gréis é cócúil gréisí an, so just le réidir an tábhachtach a bhain le representations na meán Gaeilge. Agus tá sin tábhachtach do fáistí ó na ceantar Gaeltach de freisin go bhecinn siad san ní tain sa bheán Gaeilge comá, agus go bhecinn nuachainteoirí iad féin sna meán Gaeilge freisin. Sílam go bhfuil like an chuid ahra atá mar bhí rásné le go héh le an idiot sna meán go bhfuil like Raidió Rí-Rá agus Raidió Rí-Rá taréis an chuid a ahrú module sin module le honna idiot sna meán Gaeilge agus chuir leidí le bloch agus go bhfuil daoine náirtóga le Gaeilge iad níos feicálaí agus níos clistálaí focail sin go bhíonn siad le clistáil níos minice. Níos nuachainteoirí a cruú focail. Gomín siad ar an telefís nó an radio Gaeilge níos minice ach bíam se ar an radio go minic mar chuid am fást go háir radio na Gaeltachta. Agus tá is fóseo le gáhíí na nuas agus fós bíam có nervhíiseach ag dul ar radio na Gaeltacht. Tuis go bhfuil me chun botaníanamh nó tuisc beidir nachhfuil mo chuid Gaeilge chomá is ar bhlam gombeid si. Sílam go trééis puinte eile tábhachtach a Labhraíonn sin agus sin ná go bhfuil agus go mí imthorm se nuachainteoirí an bheasach ar an stáid na bhfuil siad ar an aistear teangagus an aistear Gaeilge. Mar támuid i gcónaí a gurí chur lenar chuid Gaeilge, támuid i gcónaí ag smíanamh ar na botú na rinnemer, támuid i gcónaí ar an ólas nach bhfuil sebhras teanga acu gurí chur leis, támuid i gcónaí ag smíanamh ar an aspacáúnt tá aguain, agus ceapam nach bhfuil sin ar ólas ag anna cuid daoine, like nach digan daoine céco Jackar tá sé orintanta agus céco minic agus a hagann an leagmhis nach sin ar mar nuachainteoir agus céco Jackar tá sé leanúint rá. Like okay, rinne tú botún. You know, Jaitimís Irias an teanga go thomláin, but táid fósagéirí í elam, fósagéirí í labhairt, fósagéirí í scapa, a géirí í roint, a géirí a curchuig an céad Clíodhna agus tá na nuachainteoirí le mó amréalir sin. Agus is minic a cluster an terma imposter syndrome a láthir na hora I measc an glúnóg ach an mín imposter syndrome agwibh mar nuachainteoirí. Céad fan géad. Ní bhíon lá ann nach bhfuil imposter syndrome agam. Mar an Gaeilge mar le héanú agus sílam just gur rud sin beidir go sé like le ná níos móna in rodile, but go háirithe mar luúmé like nuair bhí me léir ar radio na Gaeltachta stuff mar sin bí me rálam héin le céim fáil mise ar an radio ag léir le radio na Gaeltachta i ggéirí an stuff seo a churcin cí nó na deisna tá fáilte agam agus go háir beidir ó chríicnig mé an ollscoil go bhfuil sé níos Jackar armsa
Mólóhairt am hain as rudí mar níor bhíonn tú aber ar an gláiste agus dhéanaan tú task agus fáin tú de mark agus Sinéad so mark an airde bhaint amach in inrá. Okay, like for mé seachtar rudig an phone gate an sa seo sin ionach má mé hain. Agus sin mar mín an kind of an masúnú sin a dhéanamh nuair traditional school no traditional school agus tradition na scoil a freisin bit Harvard Jacker na stocha is a bheith agad cáhat bhfuil tú mar bhí rá like míid anna like an ólach ar an áhfuil muid ar an kind of ar an dreamer a féil aber agus tá sé Harvard Jacker is stocha like tú hé a chuin á spráice agus mar na ghilgáils like féin áirithe as féidir an ghilga léir go homláin mar just orint just bín an Jacker chuinála gáil le do rud hain. Fínar swinam ar like pátí bheith gom agus ghilga léir le a fátí. Well like níl ghilga frifa gom so like níl mé géirí go méid na botún sin acu agus níl mé géirí retweet like níl mé géirí like an si de ceart gom ghilga léir le a fátí mar bhfuil ghilga frifa gom nó mar bhfuil mé lífa mar just range sin lomsa an tam like Rachel fecum de aigen sin tutadrééis agus is miúntar mé so tá just explain bhir mise ag miúna ar scóil agus is minic a Harlíonn sé nar chuann na pátí ceist arm like sé ceist crackáilta like múntar cadé mar dearan tú and then rud éigen nach thuúil tú riomh a hail like cadé mar dearan tú I went on a submarine at the weekend agus bíon tú like submarine ní an fucking sinna gom agus cai like is minic bíon arm like chuirde dhéanamh ar teanglan agus like mé a lár an ranga like Harlíonn sé. Is far sin ná ligandir go bhfuil gachar ar ólas agus do ceap. Oh yeah, no, I gcóí dearm se sin ceist mai JPA check agus tuí mé arás agus. Cína, tá sé sin cos facial, chunas mar vítegrá bín agla t nach bhfuil caiid an ghilga sacóir de go lena rá le agus lena leir a de fátí. mé altar turis sílam tuir nóir nó a déine a bhí scrífa ag ban agus ba Cainteoirí Dóchais agus bhí siise ag rán rud céine bhí si ará tá agla orthaí a fátí a thugáil le Gaeilge. Ar agla nach raibh gramadach na Gaeilge má go leor aici lení a leiris lena fátí. It's like that she just braáil to táidir fád just cráte. Có Jackar mar bhíon tú an rud an kind of an equivalent in bhanach seo a gcónaí. Okay, má léiríonn Gaeilge le a fátí chans nach mé Gaeilge ar aird caiidán acu mar aber nach bhfuil Gaeilge ar aird caiidán agus an sin bhín rá well mar léiríonn Gaeilge le a fátí tá Gaeilge chun básáil mar ní bheith daoine le caithmuid Gaeilge léir lenar bátí go méid si ag an céad glún eile aber so bíonn si just I don't know just bíonn tú dul kind of ar fáin bhí a gcónaí leis an rudeo. Léiríonn sé is tócha an grátá ag daoine donteanga ghfuil siad a géirí an rud is fear dhéanamh donteanga agus sin an fáil siad a chuna ceisna sin ar féin agus má an rudé sin ach díreach maidir le bheith nuachainteoirí an gapan sibh go mííon mion dearfach nó dúilteach ag an chuid is bhil daoine i leithna nuachainteoirí. Dearhan dearfach sílam ar an omláin sílam go mína daoine dearfach faoi nuachainteoirí agus ag an am céine sílam nach mín letain na duine swinoine ar nuachainteoirí mar gramúnta hain. Do you know like an rud seo faoi like Gaeilge bailile líon ó nuachainteoirí agus gachar mar sin. Sílam nach mín like sim dálaid ag anna chuid daoine sa airgán sin. Rá go currma am a bhí san airgán seo le do you know anna chuid daoine nach míon ag smuoine fiúin agus tá sé nós an kind of an máfar hagans chun cíndom sa ná nuair smuoine ar dul ag an gym agus bíonnta grá óáil be gatan na fécin dermsa nó Clíodhna agam chunas an maisín seo úsáid. Ach gatan as a gym ag déanamh rud hain. Tá siad ag ddír ar hain agus ar an rud atá dhéanamh acu agus tá siad ag smaoinmh ó Jesus nílas gom chunas an maisín seo úsáid nó sean gohfuil an duine seo ag fécin derm agus ag déanamh breithúnis arm nachfuil mé déanamh rudí gceart. So sílam gur béin Beiidir an kind of an máfar Beiidir is even an meafar gur bhna sin agus aistear féilme agus go háirithe
le Twitter agus gachar mar sin go bhecinn tú airgóint agus go mín daoine roiint chuid tuairí ar rudí mar seo a gcónaí agus domsa airnos má eicem duine a gcearrán faoi aber nuachainteoirí nó ghilgóir bailachtaí. Tóga mé sin go han fearsanta sin just marall tugrá ó gád le nuachainteoir mis capan siad an nachfuil ghilga sáá a gom nó rud mar sin nó agus sin rud eile freisin sin rud nua go bhfuilmuid ag fécinint ar tuairí gatainna ar na meán hoisialta agus gúilmuid an lacha losan mar céir smuoín daoine fuin. So tá sé Harbh Jackar. Yeah, agus scared food right. Yeah, caiimi rá ceapan don chuid is máid ná like bíon daoine dearfach, like tá siad sásta just go bhfuil daoine ag déanamh iirecht an teanga a labhairt agus an teanga a chur cín. Like is stocha go bhfuil daoine ar lína go háirithe ar Twitter ag rá rudí más le a faoin nuachainteoirí agus cursaí gramadí agus litricha. Ach like chun aníarnírá just ní bíon me léibh na rudí sin, cos níl an táim gom, níl an burtha faoin méid atá ag rá ag daoine nachhfuil aithne a gom orthú ar an féin. Like Tom ceart go leir, like Tom sásta leis an leibh Gaeilge atá gom, like tá séras gom, like níl Gaeilge forfa a gom, níl mé lífa. Ach más rud ag gohfuil duine ag an ag rá nachhfuil Gaeilge forfa a gom, like níl sin nuacht domsa. So tá sé ceart go leir. Like so just níl an burtha faoi. An tain rud a bhéin burtha faoi ná, like just marall ar is Gaeilgeal mé, agus is tógad go bhfuil mé an Gaeilgeal leis an caid an Gaeilge is massa sa grúpa. Ach Tom ceart go leir le sin, sin mú brand, so tá sé ceart go leir. Tá gcóí grá le cé mar dearann tú é seo as Gaeilge. Ach marall ar na Gaeilgeals, Tom trééis a lán winning aá ag leir an Gaeilge cé go bhfuil sé mí ceart ach sure whatever. But Tom sásta í a labhairt os airdanis agus Tom sásta í a úsáid ar man hoisialta féin agus ar lethnach instan na Gaeilgeals agus ar Twitter agus tá sin ceart go leir ach féin burtha faoin daoine nachhfuil deilú cairde acu a Labhraíonn Gaeilge. Agus níl siad tar éis dul ar an Gaeltacht agus níl siad tar éis freastal ar Gaelscoil, so níl éon taithí acu leis an teanga ach tá siad a géirí í a elam ach tá siad ar Twitter agus tá siad ná rudí sin a léibh tá nuachainteoirí gcuide an teanga agus ní ceart go méid daoine gan gramadach forfa ag leabhairt os aird ar na man hoisialta agus tugann sé le bheith nach dómh agus níl siad sásta tríle bhaintas. So just bhíon burtha faoi seo ach don cuid is móid ná ceapan go bhfuil daoine dearfach. Yeah, ceapan man céine agus mas míon tú ar fiú a méle. Nuair táú ag leirtear de scéalta ar Instagram nó péad, is minic i dhéanaan tú butin gramadí de réir le riúlik a gramadí an bhéile, so tarlíonn sé. Ag deire an lei, ní tríd é seo, idir nuachainteoirí agus Cainteoirí Dóchais. Síla man is tábhachttaí ná go bhfuil mid ar fad an seo agus gurí an broch agus an aimcéine bhaintach so sin ná an Gaeilge chur an cín, an Gaeilge a sppraga, an Gaeilge a cuineál bio, níl mé grad bhfuil siag fábás. Tá an sprach agus an aimcéine agan ar fad agus caiimiid teach sa chéile agus takeíocht de thuirt chéile agus sin an ocalscur tá agam ná go ar fad an seo an cúis céine agus don aimcéine. Why can't we all just be friends and have rainbows, and rich mean girls? Tá an ceir a go though. Ceist doháin eile sulla gurnmid cuaig leis na gran shop bhí go spéisial bheith pléile fao seo honestly. Dating leir ar seo don hiarfad. Ach dámara ag greitú chuir túsa de astra Gaeilge a ríis. Cadí ar há latain. No masar ag gur bhfuil tú le duine le dégóir tá an dígur sac faoin Gaeilge céim pí a cuairla a thorthal dómh le ní de sppraga ag dul. Is tóga an céad rud a deiream se féin nó ar duine eile atá ag tusnú amach. Ná éist leis na haters. Is láta í an Gaeilge, is linne í ar fád agus tá an ceart a gut í a labhairt clí leis agus tá sé Jackar, but is fiú é. Lánar dáistar hain. Bhí géar scoil spóc asam mar greibh an urgent sim agam scoil agus go raibh irí aird chuid an Gaeilge bhaint amach agus gacan mar sin. But just ná baclas na duine sin mar tá mis taréis ancuid ruí a bhaint amach marall ar Gaeilge agus tá taréis ancuid deisna á marall ggóil Gaeilge agam. Dúir gan bacaló agus again cúpla bliana nuairtá an obercrú a chuir seach agus nuairtá na rudí sin buinte amach agus beitú nain ráló. Well bhíon ceart agamsa, bhí sib sem mí ceart gan bach leis na haters. Lig the haters a bheith I the motivators mar ar an seanachil. Harder to do glas to híide é. Ceirtú
cartoon like aesthetic graphic dhéanamh le quote sin agus Oh my god. gas. Dhearthain hain master de growerm sa cuairla chuirte hain dhearthain é a thógáil dia ar nia. You know, ná féic ar an bhfuilga mar rud an anach caiitú líomh twin amach cos is éidir sin about Harbh overwhelming. Yeah, just not éiste daoine atá her timppel earth master de gohfuil siad ará nach mai tú líomh a riomh. Déin písa staidir gacin a logs by tú tau agus an nuas ar sin ceapam gonnearthain gur bruntadas í an Gaeilge agus go si cógtáhachtach agus gurbí an rud is fearr a haar loachtaí is a héal na í elam agus go dúrthach si deisina chlóris sprí crack kill agus níos módit so nach chaile misnach agus chuinnigur agus níos tá sin am dún séidir na seachtainna dhéanamh clí. Séile na seachtainna don aigrán seo ná cuiircail chora. Is curcail chora é seo tríhilge do bhfuil an phobal LADT a móide agus bíonn siad ancaníomhach ar na meán hóisialta is spás sábailte é do gcuoine le Gaeilge atá mar chuid den phobal ateach agus bíonn siad le haimsiú ar Instagram a cuiircail chora agus ar Twitter agus Facebook freisin. Pobal jazz éireach agus Gaeilge chuid Gaeilge a chhlaachta bíú tú i do nuachainteor nó i do Cainteoirí Dóchais so yeah, sin cuiircail chora ar na meán hóisialta. Si ar MA as a bheith ag éisteach linn inniu tásúlagam gur bhain sibh soltas an aigrán. Agus mátá sibh i ggurí níos mó a clistal fún is féidir libh muid a leanúint ar man hóisialta. So táid ar fáil ar Instagram ag Gaeil_gals. Táid ar Twitter ag Gaeil_gals agus ar Facebook ag Gaeilgals. Agus mátá sibh ag iarraidh rifuist a seola chugan táid ar fáil ag nagaeilgals@gmail.com. Go dtí an teachtain se thugan slán. Slán liv. Slán liv. Díreach solas cuilamid libh a chairde tá deanúirt fáite a gcuin ó rinne mar tafad ar an aigrán seo. Tá ar gairde in Gaeil chultúir ag tuairt lascanna Jeff von Géad ar aon rang a míon bhealtainna, Darlantóirí agus Darlucht éisteachta. Ní gá ach an cód Gaeil_gals a de a úsáid ar an siomh leis an lascanna seo áil. Cuir Gaeil chultúir rang na Gaeilge ar fáil a gach leibhil, má tá tú i eilemór, nó má tá tú i ggurí díriú ar an gridas teanga, so má tá sim aga freastal ar rang na Gaeilge, bhfuilthaidíomh go gailchultúir.com le braithne ar an réimsin ranganna atá acu agus buinúsad as an cód Gaeil_gals a de le lascanna Jeff von Géad áil.